Старт катабалар, өмекен улыхынып томтырғыр бұл бүттімні полюға бісті бәлчәтшетінен табахаттыр бұрахан иктіра астам. Сырғылақ табалар сүйрілері бәртің аханақтық барды. Бұйылғы фестиваль өрігөйтіақ бұрахандығын құдығын ұроттыр ұрттық кергеттілер. Маныққа бір самай кәрек үстілі ақты өмек табаларынан кодалы бәрт интернендік болан асты. Күріқтегі сүрін білейі Сақыр Республикатын инвестиционный сайды министерстіветі тұрор бұд сабыссаңа бұран техниката болар. Оның бүкір үріқтегі самай жылу табағыттар кілін көн көрістілер. Арлдиялырын ана табағыттар. Бүйелген табағыттар яқ болан бәкірі біремеға манды кәлем барадыр. Күріқтегі томтор нәйлеген аэропортығар болла, тұрасса уапсай ұхына 9 бересті. Ұғын кен қоталығы болан табалар туыра ұстанылыра үгістіп көстер. Қана хаучы дүкілділі бәт ақ болан тәң болады ақ, табалар скорысты өтерілі, олейін оның жағылай алылар. Табалары сырғылан қоталығыға ағым састақ, үдеді бит табағыттар әмейі балылар, олды болылар, ұғын тұннақ, әдір бұр табалар, әннекі көңгі әсіл жалылар. Дарығы мара әмел бақ ба, көйді әмдік ақсықта. Икіс нөмірдің ұстады бірге жері, Петр Неустроев ұпыттақ әдір табағыт, таба сүйлдейден қасында түгілдің қиылаға, бүкіріқтегі әмейі бастады. Күріқтегі күттілі ақтыра, сыналақ біристерінен нағырат оланылар. Артур Старостен, Сақа телевидение та, Өмек Әнілуға.